Nabi SAW bersabda dalam hadis Bukhari Muslim, "Man halafa ala yamini yaqatati'u biha mala imrin muslim laqiyallahu wa huwa alaihi ghadban." Barang siapa yang bersumpah untuk mengambil harta orang muslim secara batin, dia bersumpah demi Allah, tapi dia mengambil harta sama muslim secara batin, maka ia akan menemui Allah dalam keadaan Allah Subhanahu wa taala murka padanya. Supaya mengambil hak orang lain yang bersumpah, dia menemui Allah nanti. Allah sangat murka pada orang-orang seperti itu. Itu termasuk dosa besar, sumpah palsu. Ya, wajib bertaubat dengan sungguh-sungguh, dan dia mengembalikan hak orang lain apabila berkaitan dengan hak sesama. Kalau Allah itu 3 rukun taubat. Apa pertama, Bu? Menyesal. Yang kedua, meninggalkan. Yang ketiga, tidak mengulangi. Nah, itu taubat hubungan awak dengan Allah. Kalau hubungan dengan manusia apa tadi, menciluk tanah tadi itu, dia bersumpah demi Allah untuk mengambil hak orang lain menjadi hak dirinya, maka nangka 3 tu, nangka 4 tu rukunnya adalah dia mengembalikan hak orang lain itu kalau dia bertobat. Pokoknya tobat korupsi. Kok kadang korupsi itu dosa besar, dia bertobat tambah rukun cik lain, rukun kampek. Dia harus mengembalikan harta orang yang dicurinya. Ibu bertobat mana diterima dong. Kalau masih ada orang lain di rumah ibu, harus ibu balian. Ya, lihat tuh orang rumah ibu ini. Lain dong. Kadang diam. Kadang-kadang lagi sabar. Balian lah bu. Aja dia letak-letak sebab ini orang rumah dia tak punya waktu. Kok dapet buah di rumah awak tu jangan pernah awak meletakkan hak orang walaupun panjai sencen. Ada ibu pernah pinjam bagi orang nak boleh balian. Balian tu, balian lah. Apa cuba ibu cari di rumah ibu tu, rumah ibu ini kuah. Apa yang ada hak orang ibu balian. Jadi ibu letak-letak. Kalau buku orang awak pinjam tak boleh balian, bagi balian. Ambo buku mau nak seketik ni pinjam orang sampai ini dah boleh balian. Anak meminjam tu orang ustaz tu kan. Nak mengerti mahal orang. Ustaz orangnya tak ada lain. Berapa baliannya? Kalau nak duranya tanya keluarga. Lihat keluarga terdekat. Dia tahu. Tak ada seorang hilang ageng saja ini. Itu membayar. Kalau kamu kena bayar ni tak ada orang seorang lah. Itu makanya kalau ibu hutang-hutang ya harus dipastikan yang capek membayarnya jadi dia kan dulu ke hutang. Ya kan? Ini kan ada hutang bo. Itilah do bayarnya. Membayar nak muat. Hanya balik kena lain lagi, kursinya balik, kertasnya balik. Itu ada hutang tu. Itu zalim, tak boleh. Ibu kalau ada piti berhutang, bayar capek. Membayar hutang salah satu diajarkan oleh Rasulullah membayar cepat. Bekerja cepat tu salah satu berhutang. Main tabuju tu capek tu di kumpulan. Tak boleh lama-lama. Itu ada kursi alum punya laki suaminya capek tu. Jadi lama-lama bu. Kalau datang orang ke rumah ibu punya nak pergi, datang orang ke rumah ibu, dah elok-elok je. Ya. Ibu pilih-pilih aja tu nak boleh tu. Saya mau diambil kau bisa datang ke rumah ibu, ada anak ibu nak ganti misalnya. Kau contoh saja. Adik pinang ibu dan nama ibu cari akhir juga tu. Dia guru ngaji kalau dia nak jadi aja. Tapi kau dokter tiba, tiko tu. Capek tu. Ya kan? Itu tak boleh nama itu. Itu dicapai gini. Itu pun lama-lama. Ya tak? Kita lanjut. Ustaz, kalau abang tu akan bayar yang kos 2 tahun atau sampai 10 tahun itu kan ganti pemansur pembayar lunas itu ada baca. Ya, aku meminjam dulu nak. Kalau awak meminjam ku bu, ya, you bayang-bayang sepanjang badan. Kurang bang tu kini kan sabaran lo kini bisa mengumpulkan orang minjam dicari ada sertifikat tanah, ada ikut sertifikat auto semacam.
Kalau awak tak bisa, awak meminjam, tak tabayi ada awak, jangan meminjam. Rasul-rasul kan ini. Awak lah meminjam rumah, lah beli auto, ya. Abah pinjam je piti, Honda abah pinjam je. Meminjam cek lain lah jadi, kau tak tabayi tu. Meminjam cek lain, aku nak meminjam. Saya tak bayar Ustaz, tapi dia pinti gaji itu kalau lunasi itu ada kesalahan. Tapi dia sudah dalam jangka sekian. Tu boleh ya. Boleh nama itu. Itu maksudnya Ustaz. Maka sistem meminjam tu encak syariah saja. Jaleh. Ibu kalau meminjam apa? Jangan ragu ibu ke syariah selalu. Jangan sampai bank konvensional. Mungkin selama aku meminjam pernah meminjam ke bank konvensional. Nak yakin wak fatwa majlis ulama. Kalau yakin wak ulama yang berbicara hari itu. Tu boleh nak yakin wak. Baku nak lain wak minjam ni. Kontainer segala macam kan. Ya nak? Kontainer. Kontainer tu apa lah? Kenapa dia? Aku yang tanya tadi, apa kafaratnya? Disabuin dalam Quran langsung surah Al-Maidah tadi. Kan disabun tu. Kalau ibu yang bersabun tadi itu yang kedua kan ada 3 bagian tu. Kalau yang ketiga tu taubatnya. Aturan balian nan kedua tu yang hukum kafaratnya. Ya kan? Apa yang diperintah, apa yang dilarang. Kalau wak karajon tu atau kawak tinggal, wak langgar, itu kafarat. Ini kafaratnya apa? Fakafartu it'amu 10 masakin aw kiswatuhum faman lam yajid fasiyam salasati ayyam. Kafaratnya apa? Memberi makan 10 orang miskin. Ibu caliak 10 orang miskin, ada orang miskin yang ada itu. Ibu kan bersumpah berlanggar, dia makan 10 orang. Yang miskin apa? Oh, orang miskin. Awak lu miskin. Baca buku awak miskin 10 orang. Kalau ibu orang paling miskin, tunggu ibu berpiti dulu, baru ibu bagi hutang tu. Nah, kalau miskin nak mampu bagi hutang, tentu besok ketika mampu membayarnya, ya kan? Jadi awak pensek je banyak-banyak benar. Lupa ibu lah boleh. Lah jalan nak berpiti, bersumpah banyak lah. Pakai membayar tu kan? Tapi sumpah tu untuk meyakinkan orang lagi dikit. Hutang tu dah tak bayar, kena hutang apa dia? Jadi itulah demi Allah mau bayar kira nak tak bayar kan? Tapi kafarat. Nya biasa kalau orang kama minta meminjam piti ko buat lunak lo gigi pada lidah. Tapi kalau membayar membayar tak balik bu. Besok ke besok yo. Hanya sampai ibu meritu tu kalau meminjam tu bu bayarlah tapi waktu. Beliau orang percaya. Kalau seandainya ndak ada misalnya pada waktu tu piti awak harus sampaikan ke orang hutang tadi. Piti lah iya tu. Tapi ada pengguna ko lebih penting. Abang beriku. Yesus tambah bagian. Tapi kalau yo meritu lebih parah dulu pakai dulu lalu. Itu nak masalah. Ini nan apa tu gini bukan tak berterus terang. Kalau berterus terang waktu orang yakin loh, orang paham loh itu. Tidak berpikir awak. Enak. Nah, membayar dia makan 10 orang miskin atau memberikan pakaian kepada mereka atau kiswatu. Faman lam yajid. Kalau nak mampu tu bu, ibu tanya tadi. Kalau yang miskin kecil ibu kan tak mampunya membayar dari materi itu, maka bayar dengan kesanggupannya. Betul. Faman lam yajid, kalau dia nak mampu melakukan itu, fasiyam salasati ayyam. Arti itu bu, berpuasalah selama 3 hari. Ali taluk dia 3 hari, nak imsah tu. Kan nak dua piti tu, puasa tu kan nak perlu piti bayarnya. Tak bisa puasa 3 harinya. Ini harus berturut-turut ya Ustaz. Boleh berturut, boleh tidak. Nah, pentingnya puasa 3 hari. Nak tahu ya dia 3 hari itu puasa tu. Ya tak? Puasa Ramadan saya tak bisa tak kerajaan sebulan ini. Maksud kafarat sumpah nak terbayar 3 hari puasa. Jadi kadang-kadang Ustaz, ada sebagian yang pernah bayar, terus tak boleh bayar 6 bulan. Untuk jalan-jalan, jalan-jalannya bisa mampu. Itu nak kita baca tadi.
termasuk kezaliman orang yang membayar hutang mampu hutang tidak dibayar, maka dia melakukan kezaliman terhadap orang berhutang. Amin. Aduh, cincin baju saya yang kurang, hutang banyak, dapat bayar. Ya nak? Aduh mau itu gaya nanya pakai gini gua utang dia satu raja di labu semuanya raja di labu itu tuh adi dua hasil raja apa yang ke dalam labu kalau di foto yang statusnya kalau ke jalan-jalan kamar-kamarnya tiket pesawat balik tanggal iya balaga-laga kamar-kamar sakti yang saudaranya nah foto butang, baju butang, tas butang, sepatu butang, satu alat butang, jilbab butang, kacamata butang. Baju kredit. Iya, kredit itu kan hutang menurut gua. Iya, kredit itu hutang. Iya. Awak nak katanya nyuruh hutang benar. Nah, atau kalau tidak mampu melakukan berpuasa selama 3 hari. Kita ulang kali ya. Kafarannya adalah memberi makan 10 orang miskin atau memberi pakaian kepada mereka atau memerdekakan budak. Itulah nak budak itu dinilai. Barang siapa yang tidak mampu maka berpuasa dia selama berapa hari? 3 hari berpuasa. Itu yang ibu sabut tadi itu. Abah kalau nyoba miskin tak ada piti untuk membayar hutang, aku berpuasa. Allah tahu sendiri. Kalau ni miskin apa kau? Allah akan menjawab lebih dulu. Berarti kalau kita udah bayar puasa, berarti udah bebas hutang. Tentu ya, itu kafaratnya. Bisa dia cuba-cuba lo lihat membagi lo 3 hari ni. Kurang kita lunas hutang kita sama orang itu. Dan kau orang tidak lunas. Ke Allah, kafaratnya kan ke Allah. Janji sumpah tadi itu yang Hutang tak bayar. Itu lunas hutang. Ambo patang bola demi Allah, maha mula lunas hutang mana tu kita hutang itu. Itu rancangan seorang tu bahak kaji itu. 5 itu beraja aku ke ambo itu mempelajari di tadabbur Quran. Aja ni suruh kalau sana. Ya, kalau ia tak selesai lah, nak duit itu lagi. Ada bisa begitu, ya kan? Seminggu orang mau. Ya. Kalau kini misalnya wa urusan hutang, kalau tak tangkuk, ayolah tak bagi hutang misalnya. Misalnya ibu meminjam piti uang kat 1 miliar, enak, tahu-tahu piti habis, dah tahu saya, nyelapor ke pengadilan. Ibu kau suka nyuruh mah. Biasanya di pengadilan tu dengan panjaro tu tahu dah tahu iya tu. Enak. Nyekat dulu orang tu. Kan ibu suka nyuruh. Apa kau iya lah kan mula ada dapat hukum tu. Jadi yang niat nomor itu pinjam nyekat dulu orang suka nyuruh lebih. Ya lah, asal penjara kat sebulan, 2 bulan. Hutang tahu iya. Urusan sama Allah gimana? Urusan sama Allah tetap. Ya kan, dengan Allah yang tetap. Kalau di bagian tadi urusan kenegaraan kan masuk penjara itu. Hutangnya di itu. Ini kan masuk penjara mah. Iya kan? Apa kau jadi hutang masuk penjara? Hutang di Allah dah. Nah, aku ngadu-ngadu tu tunggulah je bagi hutang perlu dekat-duan. Kau ngadu-ngadu lu ke Sukanjaro lama tu balik. Lebih kan? Bapak Ibu kita lanjut seketik lagi Pak. Mayoritas ulama sepakat bahwa kafarat hanya berlaku bagi yamin al-munaqidah. Itu nombor 2 tadi. Yang ikatkan demi Allah, saya akan melakukan, saya akan bayar pada hari itu. Itu yang menurut ulama yang berlaku hukum. Sedangkan yamin al-lagwi yang spontan-spontan tadi tidak dikenai kafarat. Nah, itu kafarat tuh, ya. Kemudian ada satu lagi yamin al-ghamus, itu mengharuskan dia bertaubat kepada Allah, taubat nasuha.
kemudian dia mengembalikan hak orang lain. Tidak hanya bertaubat kembali walaupun dia bersumpah. Nyambil ke orang mah, nyambil tanah orang tadi. Demi Allah, tak pernah tu ambil. Hironya mencilok. Orang cilok kan bisa itu tu. Demi Allah, demi Allah. Demi Allah. Nah, kok alanya bukanya dia pokoknya berisi gue. Lampir pilih kecil, baru orang kecil tu. Iya, boyong biasa. Kamu nyamuk itu tu bu. Orang cilok malu mau nyamuk jujur nyamuk cek. Demi Allah aku mau biar jam percaya orang cilok ni. Ya. Nyo beko mengakui mabuk. Lah masuk banyak orang mengaku betul. Lah dibuka mulutnya tu kalau bagi kepolisian untuk membuka mulut orang baru tu murah seharusnya bu. Mimpi lampu kaki tu bagai meja. Sampai kalau nak tembak dia betul. Tapi kok keluar tu bu. Nak disetrum itu. Akan luarnya kok kata-kata tu nak sabana tu. Enak. Nah. Kemudian tadabbur ayatnya apa baik? Tadabbur ayatnya. Quran surat Al-Maidah ayat kelima, surah kelima ayat 89 mengajarkan bahwa nama Allah merupakan suatu yang agung dan suci. Itu tadabbur. Nama Allah sekali lagi agung dan suci. Ya. Sehingga tidak boleh dijadikan alat untuk menguatkan kebohongan. Tidak boleh digunakan nama Allah untuk menguatkan kebohongan atau kepentingan pribadi. Itu tidak boleh. Ya. Nah, kemudian seorang mukmin hendaknya menjaga lisannya. Itu gunanya situ menjaga lisan, lidah. Nah, sembarang situ lompek lidah itu. Ya. Tidak mudah mengucapkan sumpah, menepati sumpah yang telah diikrarkan. Nah, jadi tidak mudah mengucapkan sumpah, menepati sumpah yang telah diikrarkan, serta bertanggung jawab apabila melanggarnya. Diminta tanggung jawab awak melanggar sumpah tadi, ya kan? Nilai yang dibangun oleh ayat ini apa itu? Kejujuran, asidku. Kalau awak bersumpah ke Allah, orang kadang nak tahu tu. Nak tahu siapa awak ke Allah. Wah, ibu bersumpah misalnya walaupun orang nak menangan. Ibu nak tahu ke Allah. Ibu bayar. Asidku kebenaran, hati kebenaran lidah kita. Dan membayar kafarat itu bagian dari bentuk amanah. Amanah itu apa? Kepercayaan orang. Ya, kepercayaan. Bantu awak tu amanah, yo awak tabui. Itu bantu awak amanah. Tanggung jawab awak di situ gitu. Nak lakukan saja. Ya. Dan tanggung jawab yang disebut al-mas'uliyah sebagai fondasi akhlak sebagai seorang muslim. Nah, jadi betul-betul awak bertanggung jawab. Kini kan bapak ibu, ibu kan lebih kurang dalam kehidupan. Banyak jawabannya sekarang. Dan bertanggung jawab kini mencapai lempar batu sebumi tanah. Kan ada itu gini namanya. Tangan mencincang bau memikul kan. Sudah mencampaan kena terjawab, sudah nyata orang ternyata ni lari. Sudah nyata auto orang benci auto orang tu ternyata yang sini baik. Kalau orang bertanggung jawab ni kecil kau tu siapa pak. Nah, ambo mantaknya tadi. Kan jarang orang itu. Kalau nyentak tu orang, kebut gua tak tu orang, gua cari orang punya tu aku paisen. Kalau ibu paisen, tunggu sebentar atau ibu lebih kecil begitu. Tanggung jawab. Ada sedikit resikonya juga pak. Dicari orang tu lagi jujur gitu kan, malah ditekannya dulu lagi kadang-kadang. Itu menjadikan jadi memo yang menakut. Iya tak pak atau menjawabnya, tapi ambo lah tanggung jawab pak. Dalam waktu kamu lari tak bisa terima. Tapi mau tanggung jawab tanya barang biaya yang bertanggung. Mereka hebat atau mungkin ni kecil apa mereka berarti hebat ibu kau ya tu jawabnya. Oh kadang-kadang perkira tu nak tentu saya pencik soto tas yang mantap. Kan orang nak berjawab. Ambo kape kepayaman domisi acara nak tentu tu tagore soto mau panjang tagore tas ya jo pakum bos.
Nggak tahu orangnya. Itu kan bantuan orang jawab. Sudah tengah jalan tuh macam lihat tuh di apa ramah, sudah nyantak orang, nyantak mendagu ibu, kata balik ibu, lari kencang-kencangan jam. Ali tanggung jawabnya itu. Ada dia kapo ke kurus tuh. Itu seorang ibu-ibu nyampe sekolah nyantak dia nak duduk. Meninggal dia tak tahu. Dan orang kau lagi nak tahu sampai ini. Itu kan bantu anda tanggung jawab. Awak bersumpah tu tanggung jawabnya sumpah awak. Jadi bentuknya di sini adalah as-sidqu aiman al-mas'uliyah dalam sumpah. Kalau tidak mampu ibu jangan bersumpah buat yang salah. Lidahku nak menyesarukan awak. Bersumpah lidah, berutuh lidah, ambil ansur lidah. Maka ibu yang secok. Ya. Jangan ngecek sih bu. Itu kau peran bisa ngecek. Ibu kau lebih banyak ngecek ya papa. Ibu, paskan dia awak.